TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo twĩ wa thanthatũ, ĩtukũnĩ 1 mwainĩ wa kelĩ na mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka easya ikw'ũ na kũtekwa nyala kũla kũendee kwĩ na kw'oko kwa silikalĩ, aikũlya kĩĩ kĩthele. Francis Mwangangi kũtũla silikalĩ mũtĩ kwa syĩko sya ikw'ũ na kũtekwa nyala kwa amũika kũla kũendee. Johnson Muthama easya auma kwa Kalonzo now'o maũndũ ma Kalonzo mathũkie, aivithũa Raila nũkũsyoka ũtetinĩ mĩtũkĩ. Na MCA wa Kĩnania Francis Kavyũ kũkũlya atongoi mavoko makwatane maneenanĩsye mathĩna ma itheka. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, woni waku nĩtwĩthwa tũyosa nambanĩ ya 23915 kana vaa mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya nzama yĩ mwanya ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara kũseũvw'a nĩ kana kũthũima syĩko ii na ila waweta kana nĩsyĩkinyĩĩte mũno na kũete wia kwĩ ene nthĩ. Aineenea nyũmbanĩ ya kũia mĩĩ ya akw'ũ mũsyĩnĩ wa Ilovi City Mortuary mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mĩĩ ya Justin Mũtũmwa na Martin Mwau yesie ũkwatĩkana ĩtina woo kwaa kwa kĩlungu kya mwai ũmwe, Kalonzo na ũla eatĩanĩte na andũ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũkilĩĩlya syĩko na ii na ila waweta kana nĩkonetw'e nasyo. Mwandĩki witũ wa maũvoo Mũndũĩ Angelina Musee nĩwaendee na kũtũmbanĩsya maũvoo asu, nĩngwĩthĩa ngĩũnengelelya ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Na twĩsonga na mbee, MCA wa wodi ya Kĩnanie Ũkamba wa Athi River, Francis Wambua Kavyũ, nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti ma kĩsio kya Mavoko ĩla yĩ kaundinĩ ya Masakũ maekane na ivathũkany'o syoo sya kĩũteti sya kĩla ĩvinda na maikomana na kũneenanĩsya vamwe mathĩna kauta ma itheka ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa kĩsionĩ kya Mavoko kwa ĩvinda yĩasa, nũndũ ũsu nũtumĩte ũtalo mũnene wa ekali ma kĩsio kĩu manyamaa mũno. Ndeto isu syaneenwa ĩla aa kana ĩla ĩ ndambũkanĩ kĩsionĩ kĩu kya Mavoko. Maũvoo asu nũnengelelw'a nĩwe Daniel Mwongela. MCA ũũ ndaneena ĩvindanĩ ĩla watwaĩĩsya ndambũka ya maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ Kĩnanie Mathatanĩ, nĩwaelesya kana no kenda kũmina ngusanĩsyo sya itheka ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa, ve na vata wa atongoi kũka vamwe na kũneena na wasya ũmwe na kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo isu nĩ kenda ene nthĩ maeke kũnyamaa. Ve vata mũnene, no mbaka, nũndũ land nĩ devolved, no mbaka a Excellency Governor Wavinya asisye ũndũ ũtonya kũsũvĩa andũ maitũ na maka make sure ve na clarity, nũndũ wasisya ngalĩko ya Mavoko, ve issue ya itheka ila siendee kwĩkwa regularization, ve na kĩo. So no mbaka ta atongoi tũkekalany'a nthĩ na tũketa all parties that are involved into the table nĩ kana tũneenanĩsye, na pia tũikũlya society ya Katelembu. Mwaka mũthelu andũ ĩmaĩvie mbesa na mausũsya title, na yu ĩvinda nĩyĩkalile mũno na tũinesa ũkwata communication. So tũikũlya nzama ya Katelembu, andũ ala maĩvie title syoo siprocessiwe na mayetewe nũndũ nĩvavindiswe na tũyĩsĩ kĩkesa unya mũthya nata. So ala mate na makoani manengwe title syoo. O ĩvindanĩ yu, Kavyũ nĩwaelesya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla kĩtheka o na kĩmwe kya mwene nthĩ kĩtũmĩwa naĩ kana kũng'ewa nĩ andũ mbene nthĩnĩ wa ũsyaĩĩsyo wake. Nĩtũvikĩie kũkwata breakthrough, ĩ title nĩnarivasiwe, na mũsika ũla ũnagrabĩte kĩtheka enthaa yosa ĩtambya ya ũthi kotinĩ, but twenda kũassure ene nthĩ kana nĩtũkũkitĩa nũndũ under leadership yakwa kana ũsyaĩĩsya wakwa vai kĩtheka kya mwene nthĩ kĩkoswa, na pia ndĩendeea kwĩta wĩtano kwa ene nthĩ, vandũ vonthe ve kĩtheka kya public, twĩnthe mũsitalĩ wa mbee, tũitetee na tũisũvĩa, nũndũ isu nĩsyo ũnĩ witũ, na ĩla tũũkwata miradi kũu nĩkw'o twĩtha tũyaka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩnanie, Mavoko, kaũntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ ma ũiiti maendee kwĩkumbĩlwa nĩ maũito kĩvathũkany'o. Yu ene ianda nthĩnĩ wa ngwatanĩo kĩvathũkany'o na masivitalĩ ma kĩmbene nĩmathuthw'a kũtetheesya ene nthĩ ma ũkwati mũnini na ala matonya kũkwama kumana na mathĩna ma ũima wa mĩĩ yoo. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ ngwatanĩo ya matakĩtalĩ kuma Tala, matongoew'e nĩ Christopher Maũndũ na Bradel Andove, katĩ wa angĩ ala matwaĩĩsya ĩseso ya kũnenga amwaitũ ala aito maũtao na ũkunĩkĩli ũte ndĩvi kũũya Tala Matũngũlũ. Ĩseso yĩla maweta yĩ kĩeleelonĩ kya kũola mathĩna ma amwaitũ ĩvindanĩ ya kũtetheka ta kũkwata syana syĩ na mathĩna kana ite thayũ kana mortality rate. Boni Mũtisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndakĩtalĩ Bradel elesya kana ve na yanya ĩnene katĩkatĩ wa ene nthĩ na kũkwata ũiiti mũseo kana mwaĩlu, na nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o kana ngwatanĩo sya kĩ-ene maĩle ũtũmĩa nzĩa syonthe kũolanga yanya yĩĩ na kũtethya ene nthĩ na ngoo ĩmwe. Healthcare is a collective activity. It starts with every one of us, even all of us in this room. Healthcare is our responsibility. So that is why we said, in as much as our governments are trying to offer health services affordable to our people, we realize there is a huge gap existing, either because of delayed capitation or because of the ever-increasing numbers. As such, there is space for everyone in healthcare. That is starting from the government itself, non-profit making organizations, as well as private sector entries. So what we are doing here, want to urge everyone who has a stake in healthcare, when you have a chance in the market and when you get in, the priority just has to be the people. You need to think the Nĩ ma ũkwati mũnini, na moyo ala matethasya mamanenga ilovia nini, na vai vata ona ũmwe makavinyĩĩwa na maũndũ ma ũiiti, kwĩthĩwa maũndũ maendee na kweta. Na kwoou kya vata kĩnene nĩ ngwatanĩo ithi syonthe na masivitalĩ ma kĩene kwĩthĩwa na kĩeleelo kĩmwe na kũmatethya. Our priority is the community here. We understand we are in a low socioeconomic status environment whereby the people mostly rely on agriculture and subsistence farming, coupled up with market activities. So we understand that we cannot do pricing as other private hospitals will do or as low as the government facilities, which is why we have those stakeholder engagements as well as customer feedback, whereby we really just ask them after service delivery. So what we would like to urge other stakeholders in healthcare within the Matungulu sub-county is for them to adopt a similar model. You might have starting point in terms of pricing, and then as we go along, please consider the community around and also do the constant reviews. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla matwaĩsye ũmũnthĩ ya kũnenge mwaitũ maũtao vamwe na mavundĩsyo ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo ĩla maendee na kweteela ũkwata syana nini kana tũkenge, maweta kana ũima woo wa mwĩĩ nĩ wa vata mũno, na kĩĩ kĩmatetheesya vanene maikekũmbĩlwe nĩ mathĩna ĩla meũtetheka. Ũmũnthĩ mwasisya twĩ na mũvango wa aka ala aito. Aka ala aito nĩtũmetie moke, na nĩtũmetaa kĩla kyumwa, kĩla mwai, weekend ya mbee ya kĩla mwei, makoka tũkamaiita, tũkamona, na tũishughulika na mathĩna ala metha me namo kwa ala aito. Andũ aingĩ kũu mĩsyĩnĩ kũka ũkethĩa mayaamanya vata wa kwĩthĩwa nĩmeũka sivitalĩ. Ve vata wa kũka sivitalĩ ũkasiw'a ũndũ mwana ũendee, kana ũkasiw'a nĩ kyaũ kĩtumi wĩthaa ũkwata thĩna wĩ na mwana, na nĩ kwĩthwa maikũelewa kana kwĩ na umuhimu wa kwĩthwa nĩwaĩle kũka, nũndũ wooka nũmanyĩkaa thĩna ũla wĩvo mapema, kana o tene, kũvikĩĩa ũkethwa nĩwatetheka na ndũnakwata thĩna. Andũ aingĩ mayĩsĩ, na tũtũtũmĩa matukũ aa andũ ala ma isionĩ, ta community health extension officers, tũkamatavya ũkethĩa nĩmavikĩĩa kũvikĩĩa ku. Maana ala matonya mayenda ũtethyo wa mũthemba ũsu. Recently we went to a children's home vakuvĩ vaa o Kangundo. Twoona ku, twaenda twoona syana ila syĩ children's home, twasiita, twoona andũ ala me community surrounding the children's home, twamaiita na twamarifaa ala maĩ matonya kũrifaiwa. Kwoou nĩtũendaa tũkamatavya ala matonyetha matonya ũvikĩĩa matesĩ, na tũka tũimatethya. We are going to discuss on some things. O ĩngĩ maimakũlya maiketĩkĩle kũvũthĩĩsya kana kũkwata maũtao ala mamakonetye ĩvindanĩ yoo ya kũtetheka, kwĩthwa kũkũsĩĩwa syĩko mbingĩ sya syana tũũkenge kũsyawa ite thayũ kana syĩna mathĩna angĩ. That's true. One of the key ways of reducing maternal and neonatal mortality is through safe motherhood. Safe motherhood starts even from the pregnant state, whereby we educate the mothers, and which is why our maternity open days are very open to not only to the mothers, also to aspiring families. If you get there, you'll get to see a few aspiring families, both men and women, just coming in to listen, just to get to know what they can do to get to make sure their babies are okay. So here we really emphasize on the need for starting the clinic visits pretty early, and then from there we proceed to give free education to these mothers, so that the mother knows once they get expectant or when they suspect they're expectant, what do they do, what do they proceed in doing. And that is why we really want to lower maternal mortality in line with the Sustainable Development Goals, so that we also come together at national level to say Matungulu, in terms of Tala, in Matungulu, we are really fronting this idea. And we want to expand these services so that even the camps that we go to, we have a specific section whereby just our mothers come in. Because currently what we're doing, we've been partnering with other NGOs whereby you just offer an umbrella term of services from eye care, dental care, maternity care, and now the healthcare aspect. But we want to do a combined effort. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ, na ũla wa CS Kala kwa vamwe nĩmatũla silikalĩ mũtĩ kumana na kĩkw'ũ kya Martin Nziũko, mwana wa mũika ũla waĩte mwakanĩ mũthelu na mwĩĩ wake weethĩwa Ilovi nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City Mortuary. Mwangangi nĩwaelesya kũema kũanĩwa kwake nũndũ ũvonge wa diplomacy kana diplomatic CRE makĩlĩĩlye syĩko sya kũtekwa nyala na kũawa kwa andũ kũendeeye vaa nthĩ ya Kenya. Kũu nake mũyumbe Joshua Kĩmilũ akĩtĩsya kũtwaĩĩsya maandamano kethĩwa silikalĩ ndĩnengana ũtheu ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Martin Nziũko. Wakili Kala nake nĩwenda nzama ya mĩtũkĩ kũseũvw'a na kũthiana syĩko ii, aiweta kana silikalĩ no nginya kwĩsĩla mĩao yĩĩvĩe mothũku mayo. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo kyathĩnĩ kya mathiko kya ĩthe wa mũteti ũmwe wa vaa Kaiti, kĩla kyeethĩwa kĩsionĩ kya Kĩlala Kĩvũtĩnĩ, ndongoi ii nĩsyaweta kana silikalĩ yĩna maũsũngĩo ĩũlũ wa ikw'ũ ila syĩkumanwa na kũtekwa nyara kwa amũika kya mĩtũkĩ ne kya mwanake Martin Nziũko, mwana wa mũika kuma Kĩlũngũ, Kaiti, ũla mwĩĩ wake ũnakwatĩkanie City Mortuary kũya Ilovi. Nĩ kĩndũ kya kĩĩo mũno ĩla kĩmwana kitũ Martin Nziũko, ũla umĩte Kĩlũngũ nthĩnĩ wa constituency yakwa, tũnatwĩe tũimũmantha, na mwishowe tũyĩsa kwĩnthĩa owaiwe kana e mũkw'ũ mortuary. Twenda kũkũlya serikali, nũndũ serikali nĩyo yĩnthaa ĩkwete security ya nthĩ, na abduction ila siendeeye, nĩtũkwona syana imwe sya abductiwa na syalekw'a, na ingĩ isyooawa. Akamba maitũ nĩmowaiwe mũno. Kwa andũ maitũ kũkwatwa na kũawa. Twĩ na serikali ĩla nĩyo yaĩlĩte kũsũĩa andũ maitũ na kũtetea malĩ yaitũ ndĩkaanangwe nĩ kĩndũ. Lakini nũndũ serikali ndyaũka ĩkatũtavya nũũ ũla ũnũũkwata andũ. Mwangangi vaa akĩweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwĩsĩ ĩũlũ wa syĩko ii na kũweta kana kũkilya kwake nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩw'o ũtwaĩsya maũndũ aa. Silikalĩ ndyaa condemn kana ĩkasya kĩla kĩkwĩkwa nĩ kĩthũku. Silikalĩ wa Kenya, eka twasye, nĩyo ĩnĩũkwata andũ na noyo ĩvithĩte na tĩmea malekya asu angĩ. Embwe tũnoonie minister wa serikali aithi kwona mũsumbĩ, embwe kyukyũ ĩ kyaw'o, na oona mũsumbĩ, mũsumbĩ akũna simũ, kana kalekw'a. Then tĩkũlya mũsumbĩ wa Kenya akũna o simũ isu, syana ila ingĩ, Kenyans ila ingĩ syosetwe ilekw'e syĩ vala syĩ. Kĩmilũ mũyumbe wa Kaiti nake vaa akĩkũa mbwa na kwathana kũvangĩthya maandamano kethĩwa silikalĩ ndĩelesya ũtheu ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Martin. Na nenda kwasya mĩthenya mũonza yathela, tũtatavw'a kĩmwana kitũ kĩneekie ata. Nyie mwene nĩ mobilize kai andũ makwa ma Kaiti kuma vaaya Kĩlũngũ tũandamane twĩtye aki yitũ. Nũndũ nĩ ũthũku mũno mwana witũ ũneekwetw'e na asyai wa myaka yĩnĩvĩte ũu ayũawa kĩndũ kĩte kũeleeka. Na serikali, twĩ na serikali, twaĩle amba ũmantha ũsalama wa andũ ala maitũ, twĩsovye ũmantha ũsalama wa andũ ma nza. Ũla waĩ minista mũtetheesya silikalĩnĩ mũvĩtũku Kala, nake akĩweta kana nĩvaĩlĩte na kũseũvw'a nzama yĩ mwanya ĩla yaĩlĩte kũthiana ikw'ũ ila syumanĩtwe na kũtekwa nyara. Kya, nĩtwaandamana na party leader witũ wa Wiper, Daktari Kalonzo Musyoka, kũthi City Mortuary, kwenda kũdemand kana mĩĩ ĩla, syana ila ingĩ sitũ abducted itesĩkĩe syĩ va. Kembwa nĩ ngw'ũ tumĩlĩlw'e me thaũ kana me akw'ũ. Kwĩ kũtinda asyai maithĩnĩka maiw'a na kĩwũũ kya ũmanya syana syoo syĩ va. O ta ũu Mwangangi nake nĩwaelesya kũsaanĩw'a kwake nĩ ũndũ maũtongoi ma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o kana embassy makilĩtye ĩũlũ wa syĩko ii, na ĩngĩ kũweta kana syĩko ii nĩsianĩĩe kũtwaa mũsumbĩ kotinĩ mũnene wa ICC. Na ndyasya kwa the ambassadors and high commissioners in Kenya, nĩ so sad, nĩmavindĩtye na ĩtwene crimes against humanity nĩsiendee kũkũnĩka katika nthĩ yaitũ. Ta andũ ma Kenya, tũyĩtĩkĩla kĩĩ kĩendee. Kĩĩ tũyĩtĩkĩla tũendee. Twĩsyũkitana kotinĩ, twĩsyũkitane vaa nza ve raia, na vatonyeka, if nĩvavikie vandũ weethĩa serikali wa Kenya ndĩtonya kũzuĩa andũ maitũ, then mheshimiwa, as leadership, we must sit down, tũzuĩe watu wetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Kyalo Mwangi, mwene kĩvĩla wa soko wa Ikanga, Kĩtui kya Ĩtheo, nĩwendaa silikalĩ ya Kĩtui kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ na ũla wa ũtandĩthya kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ sokonĩ ũsu, na ũla wĩvũilĩte atandĩthya kuma mwakanĩ mũthelu. Aineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ ũsu, Kyalo nĩwaweta kana soko ũsu tolekeleelw'e mũno nĩ silikalĩ ya Kĩtui kwĩsĩla mũo wa kĩw'ũ na kũkosekana kwa soko ya Wanda, vala atandĩthya aingĩ makwatĩte mbanga sya lelũ sokonĩ ũsu kumana na kũthooesya syĩndũ syoo vakuvĩ na lelũ, vala amwe ma ene nthĩ makwatĩte mbanga sya lelũnĩ na kũtiwa nĩ thayũ na kwenda matambya ma mĩtũkĩ moswe kũthĩnĩkĩa vata ũsu. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mwene kĩvĩla wa soko wa Ikanga Kĩtui kya Ĩtheo, Kyalo Mwangi, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kĩtui kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ ũla wĩ sokonĩ ũsu kuma mwaka mũthelu, vala waweta kana atandĩthya sokonĩ ũũ manyamaĩte kwa ilungu yĩasa kumana na kwĩthĩa kũte na kĩw'ũ na kũtuma matũmĩa kĩw'ũ kĩte kĩseo. Nĩtwethĩwa tũte na kĩw'ũ na nĩtwathĩnĩka kuma last year, nĩtwaripotĩie, nĩripotĩte mala maingĩ katika vaa Ikanga, ngaripoti katika ovisinĩ wa ngavana, na ngasya minister wa water, ethĩwa nĩvatonyeka, tafadhali, ĩse kwĩthĩa nĩwatũorganize atũkwate kĩw'ũ, nũndũ oyu tũnyw'a kĩw'ũ na tũnyw'a kĩw'ũ na tũtesĩ kũla kyumĩte, nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa nĩkĩ mũndũ ndamba kwĩkala ate na kĩw'ũ. Kwĩthĩa nĩvatonyeka, tũnengwe kĩw'ũ ta andũ ala angĩ, twĩthĩwe kĩw'ũ kana machine, nũndũ machine twĩ nayo na bore twĩ nasyo. Kwĩthĩa nĩvatonyeka, tũnengwe kĩla kyaĩlĩte, na ethĩa ve na uchunguzi ũendee na kwĩkwa kũlingana na wa isu itw'ĩke inang'eiw'e. Twambe uchunguzi ũkĩkwa, tũnengwe kĩw'ũ tũendee na kũnyw'a. Nĩtwaĩlĩte ũnengwe kĩla kyonthe tũkwenda, nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa ithyĩ twĩ ene nthĩ ma Ikanga. Ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa ũtandĩthya na masoko kũmanthĩa atandĩthya ma soko vandũ va kũtwaĩsya ũtandĩthya woo vala aingĩ methĩĩtwe meithooesya malĩ ũtee wa lelũ na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ, vala andũ atatũ manatiwe nĩ thayũ mwaka mũthelu kumana na mbanga ya lelũ sokonĩ ũsu. Athoosya ma mboka nĩmethĩĩtwe mate vandũ matonya ũtea, na nĩ kwondũ wa itumi mbingĩ. Kĩtumi kya mbee, twĩ na vandũ tũtonya kwĩtha matonya kwĩkĩwa, kana vandũ vatonya kwĩtha na malikiti matonya kũtea mboka syoo kana syĩndũ syoo. Na yu ũkĩsa kwĩthĩa nĩmoota makĩkotea nginya kũu lelũnĩ. Na kĩndũ kĩla kĩna thĩna vyũ, o tondũ kũneethĩĩtwe na accident, na ngavana nĩ o kũu manasisya, na national government maneo vaa manasisya nesa kwĩthĩa Vai vandũ andũ asu matonya ũtea. Kwoou tũkũlasya kwa ethĩwa nĩvatonyeka kwa kwĩsũvana kw'onthe, wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata marikiti, nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ maitũ mena nthĩ ũkinyangĩwa vaa lelũnĩ, nũndũ last year nĩvanakinyiwe andũ atatũ vavana, kana, mũtumĩa na kĩveti, na ĩneethĩa na asara mũnene mũno, kana nĩ ũkũnĩku mũnene mũno wa Ĩkanga. Kwoou nĩw'o ngũkũlasya kwa ndaĩa, ĩse kwĩthĩa nĩtwaakĩwa soko ya kũtea mboka. O na wĩ o vo, nĩwaweta kũkosekana kwa soko wa ũtandĩthya na ũla wa indo ndwĩvo, atandĩthya nĩmaendee na kũnyamaa kumana kwa vandũ va kũtwaĩsya ũtandĩthya wa indo. Mũthenya wa soko, vaa nĩvethĩawa na thĩna nũndũ vethĩawa na andũ aingĩ mũno. Kĩla kĩngĩ nĩngĩkũlya serikali ya county ĩse kwĩthĩa nĩmatũtetheesya matũnenge nini yard ya kũtea indo sitũ, nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa ithyĩ tũyĩthĩawa na soko ya indo, na soko ya indo tũteawa vandũ lelũnĩ. Still nĩtũũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka twĩse kwĩthĩa nĩtwanengwe soko, nĩ kana wĩse kwĩthĩa at least nĩtwatetheka o ta andũ ala angĩ, nũndũ nĩtumasya ũshuru, nĩtũkataa nini license o ta andũ ala angĩ, na ethĩwa nĩvatonyeka, tafadhali nĩtũkũlya ngavana witũ na ũla ũngamĩe katika kĩtengo kĩu ĩse kwĩthĩa nĩtwatetheka. Matambya wa soko wa Ĩkanga ũkwenda mathĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu make Onesmus Kyalo kuma Ĩkanga, Kitui kya Ĩtheo nĩmo meũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Ĩndĩ tũtamba kũthi no ũseo tũkamba kwosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũĩtye Mũtongoi TV, Kalonzo aendee kũtetea Kenya nũndũ nĩwe ũtonya. Raila nĩwaemiwe nĩ Kenya kwisha. Eĩtwa Kyalo Kĩmenye kuma Makongo ngalĩkonĩ sya Makueni. Ve ũngĩ ũkwasya Mũtongoi TV, Mũthama tiwe Wiper, ona atevo Wiper yĩendeea vyũ, kwoou enda oke kyamanĩ na aemwa ekale kando. Eĩtwa James Kyalo kuma Mwea ngalĩkonĩ sya Kaiti. Tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ 0707 065 000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu ena mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kaetha kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwĩ ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na tende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kanisa wa AIC Kalamba nĩw'o kanisa wa mbee wa mission nthĩnĩ wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua. Wambĩĩw'e nĩ Peter Cameron mwakanĩ wa 1895. Kanisa ũũ ũtũmĩkaa ta kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa aĩkĩĩi ma kanisa wa AIC. Kanisa ũũ wakĩtwe ĩũlũ wa ĩvia yĩla yĩtũmĩkaa ta yo floor, na wakĩtwe na ũmbo wa ĩvia yĩu. Peter Cameron na mũnyanyae Allan mathikĩtwe ũtee wa kanisa ũũ. Ũtee wa kanisa ũũ, ve ngengele ĩla yaũngamiwe matukũ 31 mwainĩ wa mbee mwakanĩ wa 1959, o na yu yĩ o vo. Aatĩĩi ma kanisa ũũ nĩmaakie kanisa wa matukũ aa ũtee wa kanisa ũsu mũkũũ. O ĩngĩ nĩmakĩte vandũ va ũlilikano na va kũsomethya andũ maũndũ makonetye mwambĩĩo wa kanisa ũũ matetheew'e nĩ county government ya Makueni. Sya mwendwa, twambĩlĩlye ũkewanini na ũnengeleelya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya nzama yĩ mwanya ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyala kũseũvw'a nĩ kana kũthũima syĩko ii na ila waweta kana nĩsyĩkinyĩĩte mũno na kũete wia kwĩ ene nthĩ. Aineenea nyũmbanĩ ya kũia mĩĩ ya akw'ũ mũsyĩnĩ wa Ilovi City Mortuary, mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mĩĩ ya Justin Mũtumwa na Martin Mwau yĩsie kũkwatĩkana ĩtina wa kwaa kwa kĩlungu kya mwai ũmwe. Kalonzo, na ũla eatĩanĩte na andũ ma mũsyĩ wa aa elĩ na ndongoi ingĩ, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũkilĩĩlya syĩko ii na ila waweta kana nĩkonetw'e nasyo. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kalonzo na ũla atianĩte na mĩsyĩ ya ala endwa moo matanavikie kũkwatĩkana, na mĩsyĩ ya elĩ aa na ala manavikie kũkwatĩkana na ũla nĩ Justin Mũtũmwa na Martin Mwau, nĩwakũlya silikalĩ kũseũvya nzama yĩ mwanya kũkitana na syĩko ii, vala ĩngĩ waumanĩa vanene ikw'ũ sya elĩ aa. Ukweli wa mambo ni kwamba mauaji haya yamefanywa na watu ambao wana uhusiano ama wajulikana wao wenyewe, kikundi ambacho kimekuwa na hiyo tabia, na hata kama hakijulikani, ni jukumu la serikali iliyoko. Very ashamed to have been involved in campaigning for you to be elected as a president because of what is happening. Everybody who voted for you is not sleeping in peace because of remembering that they brought somebody who is inhuman, who is making other families to cry day and night. And what I want to say, lastly, Bwana Ruto, tafadhali, mambo ya mauaji, mtu yeyote ashafanya vile wewe umefanya, actually you should be packing, kwa sababu watu wote wanaona 2027 ikiwa mbali sana, ndio wakupeleke nyumbani. Mũtongoi ũũ nĩwakonia syĩko ii sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa na silikalĩ, vala yu wakũlya ala kũvikĩa yu matesĩkĩe vala maĩ mavikĩie kũtũngwa kwĩ endwa moo nĩ kana maeke kwĩkala na wia kĩla ĩvinda. I agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry into the whole matter of this illegal, illegitimate, unfortunate abductions which have caught the attention of the entire world. We want to say this matter must be addressed. The buck stops with William Ruto, the president and the commander-in-chief. He cannot be busy protecting Haitian women and children from gangs and abductors 12,000 kilometers away in Haiti. And Kenyan children are being killed like flies. Ndongoi ila syatianĩte na Kalonzo nĩsyatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũlea kũthĩnĩkĩa syĩko ii ũndũ vaĩlĩte, maiweta kana nĩwamathie ene nthĩ kũkitana na syĩko ii, vala yu maweta kana vaiĩ na vata wake kwĩthĩwa ayũkitĩa nthĩ ingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ ma Kenya maendee na kũũmĩsw'a nĩ syĩko ii. Are children belonging to Kenyan parents. These children are precious in the eyes of their parents, as Ruto's children are precious in his own eyes. I want to ask the president if he is either unwilling or unable to stop this spate of abductions, then he has no business being in office. So I want to ask Mr. Ruto, you promised to end abductions, and you are busy in Congo and sending our troops to Haiti and all over. While your own people, when your own people are being abducted and being killed. This is absurd. O na ũu wĩ vo, mĩsyĩ ya ala endwa matanavikĩe kũkwatĩkana nĩmaweta kana nĩmanyamaĩkĩte kwa kĩlungu kĩasa na kwĩthĩwa mate kũthĩnĩkĩwa kavindanĩ kala mavika mochari kũmanza mĩĩ ya endwa moo, vala yu maikaela mavikĩe kũtũngĩwa endwa moo ethĩwa me thayũ maeke kũnyamaĩka. Hizi mili, hizi, hao wengine walikuja date 18 December, walishajulikana hao wawili. What about wenye wamebaki wawili wako wapi? Kwani unataka kuniambia wako ichukuliwa fingerprint? Tumekuwa tukienda kila mahali. Tumeenda hata mahakamani. Tumeenda wapi? Tumeenda, tumezunguka. Yaani tumefika mwisho. Tumesimamisha biashara zetu, tutafute brother yetu. Na hatujamuona. Our request is watupatie, kama mwili yake iko hapa, atupe mwili. We have a closure of this, 'cause it's been a long time, eh? We've been going through a lot of pain, and I don't know when this will end. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ũteti wa ũndũ silikalĩ ya President William Ruto ĩvalũkĩte nthĩnĩ wa kũtongoesya nthĩ ĩno nĩwaumĩla mathikonĩ ma ũla waĩ MCA wa mbee wa Matuu, David Manyolo Mũtole, kũũya Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Aingĩ maiweta ũtongoi ũla wĩ vo taw'o ũtongoi mũthũku vyũ wa kũsĩĩwa. Atongoi aya maweta ta kwĩna maũndũ maingĩ mũno ala maendeeye kũvinyĩĩa mwene nthĩ syĩvo syĩko sya Akenya kũtekwa nyala na kũawa. Aya nĩmathingĩlĩĩla no ngwatanĩo ya Akamba ĩte na kĩvũthya ĩkwĩsa kwovosya nthĩ ĩno na kĩvĩla kĩyũka Ũkamba. Ben Mũsaũ wĩ na maũvoo. Ĩla naĩ na Kalonzo witũ na Akamba mũikĩa Ngai atw'ĩke vice president wa Kenya. Na nĩ na Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila, ateekiwe na ataanisye nake. Komishona Johnson Muthama nĩwamenda Akamba kwĩka masavu ma kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, aiweta ta wĩthĩĩtwe ũtetinĩ kwa ĩvinda yĩasa, na aiweta ũsumbĩ wa Kenya ndwoswa nĩ mũndũ ũmwe. Ĩla naĩ na Kalonzo witũ na Akamba mũikĩa Ngai atw'ĩke vice president wa Kenya. Na nĩ na Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila, ateekiwe na ataanisye nake. Akakũlaw'a, "Wĩtawa ata? Myaka yaku yĩana? Wasomeaa va? Wĩ syana siana? Wĩenda kĩvĩla kya president nĩkĩ?" Ĩla naĩ nake neanasya kauma wĩ. Kalonzo ndaekũlw'a ĩkũlyo ĩ mũndũ. In fact, naũngamaa na nditandamana na ndieta ithati. Ethwa wĩ na another deputy waku, yu thi ũmũete vaa. Atũtavyei, nĩ mwoo na ĩkĩ ũkuĩte na mavũi maĩva? Nganga nĩenda kũmwĩo kĩvĩla kya president ti kya vaa Yatta. Kasamũ kaa ke mũkwatĩle kaa. Ũkakanengewa tononoka ũtavye Kalonzo nũũ, ũkasya ĩnakola na ĩnenũka. Ethwa Raila akaũngama. Ethwa Matiang'i akaũngamw'a nĩ Uhuru. Ethwa Ruto, yes. Ethwa Ruto. Yu nĩenda mwĩke masavu nganga kuma vau yu. Nĩ kenda wĩthĩe nĩmwamanya ĩsemba yĩĩ mwĩsemba mũendete ata. Mũthama ndew'ĩa, na nde kĩndũ kĩa, na ndivanũthelisye Kalonzo kura iyĩtw'e nyie, nyie. Yaani iyĩtw'e kura kana mũkangwete ka, ona ethwa nĩ kwa Ruto mũsyĩ. Nĩ ũsindyo kwanza na ngũkũ syĩnũkĩte siasya atĩ, wo mũndũ ona ta leo kũnĩ ũsu angĩkorwo no wasĩtya. Lakini kwĩ andũ nenga kaindo kaa kakuja kwĩ awatu andũ mekalo. Kwa mimi niko tayari kuongea na kupanga mipango ambayo inatutosha. Atongoi aya meweta ta kwĩna maũndũ maingĩ mũno na ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, syĩvo syĩko sya Akenya kũtekwa nyara na kũawa kwa amũika, na no kwĩsĩla ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka makavikĩĩa na ũmũvalũkya Ruto ũsakũaninĩ ũkĩte. Embĩw'a nĩmwenda tĩkathengeea mesa ĩla yaĩawa malĩ ya Kenya, tĩthe tĩna mwĩw'ano. Kana mwĩasya ata mbaitũ? Tĩthe tĩna kyaũ? Mwĩw'ano. Kĩtumi kĩmwe twavũthiw'e ithyĩ Akamba nĩkwĩthĩwa kĩndũ kya mbee ona mbaĩ ila ingĩ syambaa ona tũivũthany'a na maikĩta ĩkũna vaa mayasya, "Inyw'ĩ mũkatw'ĩkaa mausũsya." Ĩndĩ tũkilye twasisya tũkona Mũthama va. Ĩndĩ tũvĩvye kũmbĩ na Mũthama. Mũthama ndume kũmbĩnĩ twonane na nzoka ĩno. Ndume kũmbĩnĩ twonane na nzoka ĩkũ. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma ũla wa MCA wa mbee wa Matuu David Manyolo, kũya Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, aingĩ ma atongoi aya nĩmaweta ũtongoi ũla wĩvo taw'o ũtongoi mũthũku vyũ wa kũsĩĩwa, na Akamba nĩmaĩlĩte kũnengana ndaĩa na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana mavikĩe na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũndũ silikalĩ wĩvo, no mpaka tũũteke na tũũteke na 2027. Na twĩtĩkaa 2027, kĩndũ kĩla tũtonya kwĩtĩka nakyo number one nĩ kĩvandĩ na mũtĩ wa kula. Nĩenda ũmwĩsũva, twosei mĩtĩ ya kura na twosa ivandĩ. Tũtũkũlya kosi nĩ kyaũ? Nĩ kenda ĩla tũvika 2027, twĩna mwana witũ ũvakĩĩe kura, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Twĩmũnenga kura, na tondũ mbaĩ ya Mũkamba twĩ aingĩ, kura syĩvo. We are going to form our own government with Stephen Kalonzo wa Musyoka. Vau nĩ sawasawa? Na ala mũkwasya Kalonzo kana ndesa ũtw'ĩka mũsumbĩ, nenda ũmwĩa kana mũsahau hiyo ni ndoto ya mchana. Stephen Kalonzo Musyoka is going to be the sixth president of the Republic of Kenya. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũndũ Ben Mũsaũ nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, kwa ĩvinda ya mwaka ũmwe, silikalĩ nĩyakĩte ilasi sya grade 9 1500 vaa Kenya, na ingĩ 7000, vamwe na nyũmba sya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli masukulunĩ kana labs syĩkwatĩw'a kwakwa kũĩkĩĩthya masukulu onthe nĩmeethĩwa matonya kũtwaĩĩsya masomo moo nesa, na mũno kwa amanyĩw'a ala mekwenda ũtũĩka masomonĩ ma science, ũtũĩka wa matukũ aa, engineering, na ĩsavu nthĩnĩ wa sukulu sya senior secondary. Ii nĩ ndeto syake mũnini wa waneenea kũũya sukulunĩ wa secondary wa Jamhuri High School kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 120 kuma sukulu ũsu wambĩĩa. The children of this country acquire accessible, relevant, inclusive, and quality education that equips them with the necessary skills, knowledge, and values to navigate the world, which is getting increasingly complex and challenging. We will continue to support, as government, the implementation of the competence-based curriculum to ensure that our learners and graduates fit into the international and global systems in employment opportunities, entrepreneurship, and even further studies. We have further identified the need to match the skills of our school leavers to the demands of the market. Innovation in science and technology will be used in providing instruction and also upgrading the skills of our school leavers. We are therefore continuing with our engagements on reviewing the various curricula to align them to the national and international market demands and trends. I urge all of us to support the government reforms in education. This government has built 15,000 classrooms across Kenya. We are in the process, in the next one year, to build an additional 7,000 classrooms to bring to a total of 23,000 classrooms, mainly for grade 9 and other grades, to make sure that we take care of the physical facilities. We now have resources also to provide laboratories for 1,600 schools across Kenya where our children do not have laboratories, because you cannot do CBC when you have schools without labs, and the first time they see a Bunsen burner or a microscope is the examination day, and you expect that child to do anything in science. So in the next one year, the government of Kenya will build 1,600 laboratories across Kenya to make sure every school has a laboratory, a science laboratory. Twĩlekany'a na maũvoo asu, andũ mbee wa 150 kuma mũũndanĩ wa Tumutumu Mathingira, ĩla yĩ katĩ wa mũvaka wa kaũnti ya Murang'a na Machakos, nĩmakaĩa kwongeleka kwa ene nthĩ kũnyamaaw'a nĩ maovisa ma ũsesei. Measya kana meĩkala na wia kumana na amwe kwĩthĩwa makwatawa na kwĩkĩwa mbĩnĩ na nũndũ wa kũtũa kĩthekanĩ kĩmwe na kĩla nĩ kya eka 2,000 vate mĩao ĩmetĩkĩlĩtye. Matongoew'e nĩ atongoi ma mbaĩ nĩmatũla mũtĩ amwe moo na ala mekwasya kĩtheka kĩĩ nĩ kyoo na kũtũmĩa maovisa aa kũmanyamaasya maimavetanga kĩthekanĩ kĩu. Nini, waskari wengi, mmoja mwanamke amekuja, ameniambia, "Mi nataka tuende Kayole niandikishe statement." Nimemuuliza, "Na hii kazi yangu nimechukua, nitaipeleka wapi?" Ameniambia, "Nitarudi." Mi nikaingia kwa gari hiyo yao. Nikaenda kufika Kayole, wakaniambia, "Unajua, tumekushika juu ya unakalia shamba ya mwenyewe." Nimezaliwa hapa, nimezaa watoto hapa, nimesomea hapa, hata watoto wangu sasa wanasomea hapa, na hata watoto wangu wako na watoto. Pia nimeshika babu yangu hapa, mama, hata soso na babu. na hata watu wengine kadhaa wangu tu. Na hii shamba yetu, kuna watu wanataka kutufukuza, na hatujui hawa watu walitokezea wapi, kwa sababu sisi tumezaliwa hapa na tunajua hapa ndio kwetu. Hata saa hii nikiambiwa niende, mimi sijui naweza enda wapi. Hii shamba yetu tunakaa iko na hekali 2000 ndio tunakaa, na tuko watu 1500 wale tunakaa na and above. It has been a case concerning historical land injustices which the Tumutumu community has been facing. We also note that there are a lot of human rights infringements that are currently ongoing. There's the current weaponization of the police, weaponization of the DCI. We are seeing residents of the Tumutumu community who have been residing on this property and this land since pre-colonial times, colonial times, and up to date. And we are seeing them being arrested, being discriminated, facing false charges, ramped up charges. And our only plea is that we find a way to assist this community, ensuring that the status quo that has been issued in the court in ELC number 16 of 2019 in Machakos is thoroughly adhered to by both parties, more so the parties that are coming to claim and contest that this land is there, however it being ancestral land. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kwosa ũthũmũo, eka tũlike ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtũa, Mũtie Derrick Mwendo, na ĩndĩ etwĩa e ngalĩkonĩ sya Masinga, na ĩndĩ veĩtwa kwa Suvu, ĩndĩ etwĩa maendee kũombolesa kũtiwa nĩ ĩthe woo, na ĩndĩ twĩmwendea ũkiakisyo ũla mwaĩlu. Gregory Mũthama eĩtwa Saint Boy aĩtye, "Salamu alaikum Karo, ni jambo la kuhuzunisha sana kwa wazazi kumpoteza mtoto wao, lakini hayo machozi watalipwa tu na Mwenyezi Mungu, maana yeye si Adhumani. Kalonzo, simama na uti wa mgongo na utaweza, mbele kwema kwa Wape Outer Cheleni Massive." Na ĩndĩ kũu no kũu kauntinĩ ya Masaku. Aitũvya kana ĩndĩ nĩwendee na kũatĩĩa vilingi kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ mũvea wĩ mwanya ĩndĩ kwa andũ asu na kwĩ mawoni moo. Eka twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mĩtĩsya akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Ũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa. Owae. Woi ndũthelaa eka. Weuĩle. Ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathi. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ. Na wĩna wendeesyo wa metho, kana wĩna mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Nĩtwasyokethya na ĩndĩ ndeto nzeo kũla kwĩ amũika. Na ĩndĩ mĩsyĩ 150 nĩyũmbanĩie kĩwanzanĩ kya Serani Sports Ground kũũya Mombasa kũtanĩa mĩtwaano yoo nthĩnĩ wa mũtwaano kana mĩtwaano ya andũ aingĩ, kana kĩla kĩtawa mass wedding. Mũyũmbe wa Likoni Mishi Mboko aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwakũlya mũsyĩ wa ngalĩkonĩ ya kwa mwĩĩtu umanwe na syĩthĩo sya tene na mayĩola ngalama ya ntheo kwĩ amũika nĩ kana o namo matwaane, nũndũ ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Kwĩanana na mamanyĩsyo ma Kĩsilamu, Mboko easya nĩ ngalama kana mwĩĩtu nĩwe waĩlĩte kwĩthĩwa ainengana ngalama ya ntheo, ĩndĩ ti ũndũ yu mĩsyĩ mingĩ ĩweta ũndũ ntheo yaĩlĩte kumw'a. Tuko live, tuko live. Tuko live kwenye TV. Na kisawasawa ni mwanamke anayeolewa ama msichana anayeolewa aseme yale mahari anayoyataka. Na siku zote dini yatuambia tuseme mahari ambayo hatakuwa taklifu kwa yule anaoa ama ile familia ambayo anataka kuozesha mtoto wao. Kwa sababu kila mahari ikiwa taklifu, ndio tuna nyingi. Tunaona kuna kuwa na mimba nyingi. Kwa sababu leo kijana atakuwa yeye yuataka kuoa. Kwa sababu wajua, si lazima kuwa lazima uandikwe kazi ndio uowe. Maanake tukiacha hivyo, leo vijana wangapi ambao hawana kazi? Je, wasiowe? Waendelee na zinaa mpaka watakapopata kazi? Vijana wangapi hawana biashara, hawana kipato chochote? Je, wasioe mpaka waweze kupata kipato? Hili ni suala ambalo lazima sisi kama jamii ya Kiislamu na hata kwa ndugu zetu Wakristo pia, haya mambo ya mahari yawe ni mahari ambayo yatamwezesha yule kijana aweze kupata mke, ili tuweze kuondoa zinaa, kwa sababu tuko na takriban maharusi 150 ambao insha Allah leo wataweza kufungishwa ndoa. Na nia na madhumuni ni kupunguza zinaa, kwa sababu wengi ni watu ambao wanakaa ile come and stay, na baadhi yao ni watu ambao hawajatambua kama hii ndoa ina umuhimu, kwa sababu hawana ile ilmu. Ndio maana huwa tunaweka one week before ile harusi, ili kusudi kuwaelimisha watambue umuhimu wa ndoa ni kitu gani. Na kitu kingine kinachowatatiza ama kinapowapa changamoto, kwa mfano, wazazi wa upande wa kike huwa wanataka mahari makubwa sana, na hili pia linachangia kwa kuwa pengine yule kijana hana uwezo mkubwa, na wazazi wakikataa, inabidi sasa wanakaa come and stay, na ambapo hapo tayari huwa wanafanya ile zinaa. Na kwani event hii imetupunguzia mambo mingi kwa sisi ambayo ilikuwa ni masingle, ni mabachelor, alikuwa hatujajipanga na mambo ya ndoa, hatukutarajia, ni kitu unexpected, but alhamdulillah, mpaka kufikia hapa kwa mambo mengi kama harusi kama hii leo itakayokufanyika, mass wedding, haijanisaidia mimi peke yangu. Tũilika maũndũnĩ makonetye ũĩmi, aĩmi kuma wodinĩ ya Makima kaũndĩnĩ ya Embu yu mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa ũkwata mbũi 178 mũthemba wa Gala Hybrid, na ila nĩ sya lato wa milioni 2.3 kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Embu. Katĩ wa mbũi ii, 162 nĩ nga, na 16 nĩ nthenge, na ila sikũtetheesya aĩmi aa kuma kũndũ kũla kũtauaa nesa kana kwĩthĩawa na mbua nini kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Minista wa ũĩmi kaũndĩnĩ ya Embu, John Nyaga, nĩwaelesya kana mbũi isu nitonya kũmĩanĩsya na kĩsio kĩu. Nũndũ wa ũkwata mbũi ila tweteelete ĩvinda ĩnene mũno ya mwaka mũima, na ũtanu ũla nĩ naw'o mbũi ĩno yu ngusĩtye ũu nĩtwaĩte mũsyĩ, ĩkatw'ĩke masao na ĩkatw'ĩke faida nthĩnĩ wa mũsyĩ wakwa, ĩtw'ĩke ya ũnenga yĩia na ya kũnzyaĩa tũtena twingĩ mũno, nongelele mbũi ila nĩ nasyo kwakwa mũsyĩ. Nĩngwasya nĩ asanti nũndũ wa ũkwata mbũi ĩno ya Ngala, na nĩngũmũsũvĩa mbaka ĩsyae, na yasya yĩ ngũnyw'a yĩia, tondũ yĩia ya mbũi nĩ ĩseo, na nĩasya ngavana witũ wa Embu County aendee na kũtwĩka ũu, tondũ kũũ kwitũ kĩla kĩkaa nesa mũno nĩ mbũi, na nĩ mũthemba ũũ wa Ngala. Kwoou nĩngũtũnga mũvea mũnene mũno kwa silikalĩ yaitũ ya Kenya, kana ya kaũntĩ, ĩla ĩtongoew'e nĩ Cecily Kalinda. Nĩsyũtũtethya kwa yĩia na kwa kũsomethya syana sitũ pengine. Shughuli ile imetuleta hapa ni ya kwamba tumetumwa na Governor Cecily Mutito Mbarire, Her Excellency, kuja kupatia wakulima wa hapa mbuzi. Na leo tumeweza kuwapatia wakulima hapa mbuzi 178, ambapo kati ya hizo 178 mbuzi, 162 ni za kike na hizo zingine 16 ni za kiume. Hizi mbuzi za leo, 178, value yake ni 2.3 million. Himizo letu kama department ya agriculture ni kwa wakulima ni ya kwamba hizi mbuzi zitawapatia na mbuzi hii ni ya hali ya juu sana. So tukipea mkulima hapa, tafadhali mkulima asiuze mbuzi, tunza mbuzi kwa sababu itakupatia mazao mingi kuliko hizi mbuzi za kawaida hapa. Na Na tũiminũkĩlĩĩlya, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Kĩthimanĩ, Ellen Okwani, vamwe na mũnini wake Paul Matanda Wechuli, nĩmaelesya kana mũvĩa wa ũsili wa makoani nũkũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana nthĩnĩ wa onthe ala mekũvika kotinĩ. Ndeto ii maneeneie sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthimanĩ HGM, ĩla meĩtwaĩĩsye ĩseso ya Bonga na Judiciary sukulunĩ ũsu, vala maeleisye kana makoani makwatoeaw'a kwa ĩvinda ĩkuvĩ ũndũ vaĩlĩte. Okwani ĩngĩ nĩwaelesya kana mũvĩa ũũ nũkwenda kũkwatwa kw'oko nĩkwĩthĩwa kana nũkwĩthĩwa ũkĩthukĩĩsya makoani onthe na ngalĩko syonthe kũmasila kwa wĩananu. Mũnini wake Wechuli ayasya ti makoani onthe maĩlĩte kũtwawa kotinĩ, ĩndĩ makoani ala manini no masilĩlwe nza wa koti. Na mmeona chiefs niko nao hapa ni wengi, si ndio? Saa zingine si lazima kesi ikuje kotini. Mnaweza mkaongea kama familia, muende kwa chief ama yule mtu yeyote mwenye mnaamini. Alafu mnafanya nini? Mnatatua, si ndio? Lakini kama ni mbaya sana, tafadhali enda kwa chief, enda police station, nafanya nini? Tafuta haki yako. Sawa? Tunaelewana kweli? Hii siku ni yenyu, vile my boss, Madam Okwani amesema, hii ni siku yenyu ili muje muongee na sisi, muulize yale maswali mko nayo, we'll be able, tutaweza kujibu, so that mkuwe na ile trust na judiciary. Madam ametuambia vile Chief Justice anafanya kazi mzuri, na the same Chief Justice alikuja na motto inasema access to justice. Access to justice ni ile kuleta haki karibu na mwananchi. Na hafla ya leo ni part of access to justice. Tunataka haki ikuwe karibu na nyinyi, so that ukiwa na issue kotini, iwe rahisi wewe kuisolve na usaidike. Kitu kingine madam amesema, ningependa kusisitiza, judiciary tuko tayari kusikiza kesi zote ule wakati unayohitajika, lakini saa zingine kuna matters, kuna cases zingine ni afadhali zinasolviwa nyumbani. Naongea zile petty cases, siongei mambo kama defilement, hapana. Mambo kama robbery, hapana. Kuna vitu zingine za kijamii. Kwa kila jamii kuna mzozo, kwa kila jamii kuna ile kukosana, ndugu, dada, baba, mtoto. Lakini sio lazima. Kama mnaweza suluhisha pale kwa machief, nyumbani, kwa wazee, it's better than kukimbiza kila kitu kotini. Nataka tujibu maswali yoyote, na nataka kuhakikishia ya kwamba msiogope koti. Nĩ saa 2 na ndatĩka 30, mũthya wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda ũla ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange kwa ũiitiwa nesa.